Dann lesen wir. Lisons la parole de Dieu. Es war aber ein Mensch aus der Pharisäer, sein Name Nikodemus, ein Oberster der Juden. Dieser kam zu ihm bei Nacht und sprach zu ihm: Rabbi, wir wissen, dass du ein Lehrer bist, von Gott gekommen, denn niemand kann diese Sachen tun, die du tust, es sei denn Gott mit ihm. Jesus antwortete und sprach zu ihm: Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand von Neuem geboren werde, so kann er das Reich Gottes nicht sehen. Nikodemus spricht zu ihm: Wie kann ein Mensch geboren werden, wenn er alt ist? Kann er etwas zum zweiten Mal in den Leib seiner Mutter angehen und geboren werden? Jesus antwortete: Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand aus Wasser und Geist geboren werde, so kann er nicht in das Reich Gottes angehen. Was aus dem Fleisch geboren ist, ist Fleisch. Und was aus dem Geist geboren ist, ist Geist. Verwundere dich nicht, dass ich dir sagte, ihr müsstet von Neuem geboren werden. Amen. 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 Si tu peux, tu lis rapidement. Ok, on va lire le verset. Und wir haben gelesen, diese Text, die jeder kennt, dieses Gespräch in der Nacht, was Nikodemus gesucht hat, mit Jesus zu haben, über was er tut. Er war berührt von Jesus, seine Hände. Il a été touché par la main de Dieu. Il était préoccupé. Il voulait savoir ce qu'il devait faire. Und bestätigte, dass Jesus von Gott kam. Hat Jesus bestätigt, dass Jesus ist von Gott. Das ist, durch den Vers 2 können wir sehen, dass, was sagt, merkt, dass niemand kann die Sache tun, wie Jesus getan hat, wenn er nicht von Gott ist, wenn er nicht von Gott gekommen ist. Et il était convaincu que Jésus venait de par Dieu, que Jésus appartenait à Dieu. Amen. Il a confirmé Jésus. Ça, qui venait de Dieu. Amen. Ça. Okay. Gelegenheit benutzen und von der neuen Geburt reden, von der neuen Geburt reden. Et Jésus a profité de cette occasion pour lui parler de la nouvelle naissance. Er will prophetisch von der neuen Geburt reden. Il veut parler d'une façon prophétique avec Nicodème. Also die neue Geburt war noch nicht verfügbar, weil Jesus noch da ist, er war noch nicht gestorben, aber er profitiert davon zu reden. Donc la nouvelle naissance n'était pas encore valable parce que Jésus n'était pas encore mort. Und er profitiert von dieser Situation, schon prophetisch von der neuen Geburt zu reden. Il a profité du moment pour parler à Nicodème de la nouvelle naissance. Und Jesus will das sagen in Vers 5. Jesus sagt, und Jesus antwortete und sprach zu Et au ihm. verset 5, Er sagt, wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand von Neuem geboren werde, so kann er das Reich Gottes nicht sehen. en vérité, je te le dis, si un homme est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Amen. Jesus sagt, wenn jemand nicht neu geboren, Vers 3, wenn jemand nicht neu geboren werde, so kann er das Reich Gottes nicht angehen. Et au verset 3, Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Amen. Amen. Es ist sehr wichtig, neu geboren zu sein. En tant que chrétien, il est important pour nous d'être nés de nouveau. Und die neue Geburt, Jesus möchte sagen, es muss man
von oben literarisch gesehen gesprochen, muss man von oben geboren werden. Et nous ne devons pas voir cela de façon littéraire, nous devons voir cela avec les yeux de Dieu. De quelle façon nous devons naître de nouveau? Und Jesus will das in der Vers 5 auch erklären, wie das ist, neu geboren zu sein, wie Gott das versteht, neu geboren zu sein. Vers 5, er sagt, Et au verset 5, nous devons au verset 5, nous pouvons comprendre comment est-ce que naître de nouveau. Jesus erklärt, wie man neu geboren bedeutet. Au verset 5, Jésus va nous expliquer comment nous devons naître de nouveau. Und er sagt, wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand aus Wasser und Geist geboren werde, so kann er nicht in das Reich Gottes eingehen. En vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Also, das ist geboren von dem Geist Gottes. Il s'agit de la nouvelle naissance, mais à partir de l'esprit de Dieu. Amen. Und wir wollen erklären, was bedeutet diese Neugeburt, das über das Jesus spricht. Was bedeutet das? Neugeboren zu sein, was bedeutet das? Et que signifie la nouvelle naissance? Neugeboren ist im Geist zu geboren, ist normal geboren zu sein. Aber diese ist im Geist, geistliche Ebene, nicht körperlich, ist im Geist normal zu geboren. C'est naître de nouveau, mais en esprit. Es ist eine innere Veränderung, eine Transformation von innen. C'est la transformation intérieure, interne. Amen. Halleluja, in unserem Geist. Also, Jesus will das sagen, Vers 5, sehen wir, nochmal. Voyons au verset 5. Was aus Fleisch geboren ist, ist Fleisch. Und was aus dem Geist geboren ist, ist Geist. Vers 6. Au verset 6, ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit. Amen. Je reprends, ich wiederhole. Was aus dem Geist geboren ist, ist Geist. Ce qui est né de la chair est chair. Ce qui est né de l'esprit est esprit. Amen. Es geht unseren Geist. Il s'agit de notre esprit. Wir müssen von dem Geist geboren sein. Et nous devons naître de nouveau, mais à partir de l'esprit. Wir hatten von Adam Geist, effiziente Adam Geist gehört. Et nous avons avant l'esprit d'Adam. Nous avons hérité de Nous avons hérité l'esprit d'Adam. Und deswegen müssen wir jetzt zweite Mal von Gottes Geist bekommen, empfangen. Et maintenant, nous devons naître de nouveau, mais à partir de l'esprit de Dieu. Und das bedeutet auch, dass unser Geist wird neu geschaffen werden. Wird neu gemacht, neu rekreiert. Rekreiert. Unser Geist wird neu rekreiert. Er wird neu geschaffen, neu gemacht. Halleluja. Et cela signifie que notre esprit doit être reconstruit. Recréé. C'est le mot en français. Recréé. Halleluja. Unser Geist muss wirklich normal zum Leben kommen. Das heißt, es gibt etwas, die in geistlich passiert ist, dass Gott unseren Geist, den Geist weggenommen hat und er hat uns seinen Geist gegeben. C'est comme si il prend notre esprit et il nous donne, lui, son esprit. Elle change notre esprit et il nous donne. Et nous acquérons un nouveau esprit qui est le sien. Amen. Also, tauscht. Kann man so sagen, tauscht. Es ist wichtig, weil jetzt die Leute denken, es ist
onwichtig von Neugeboren zu reden. Aber Gott legt in mein Herz, wirklich auf dieses Thema reinzugehen, zu sprechen, weil das ist nur die neugeborenen Christen, die das Reich Gottes sehen werden. Et certains pensent que parler de la nouvelle naissance n'est pas important, mais moi, Dieu me met à l'esprit de parler de sa nouvelle naissance, parce que c'est ceux qui vont naître de nouveau qui vont appartenir au royaume de Dieu. Halleluja. Und das ist der große Wunder, das geschehen kann, die neue Geburt. Et c'est la plus grande merveille qui puisse. Le plus grand miracle. C'est le plus grand miracle que nous avons, naître de nouveau. Und deswegen sagt uns durch der Apostel Paul in 2. Korinther 5,17, wir haben letztes Mal gelesen, dass wenn jemand in Christus ist, die alte ist vergangen, neue ist entstanden worden. Amen. Et c'est pour cela que nous voyons dans 2 Corinthiens, chapitre 5, verset 17. Chapitre 5, verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Das ist die neue Geburt. Gott durch den Heiligen Geist verändert unseren Geist. Donc Jésus, à partir de l'Esprit de Dieu, il change notre esprit. Und gibt uns Gottes Natur in uns. Et il nous donne la nature de Dieu. Das Alte ist vergangen. Donc l'ancien est terminé. L'ancien n'existe plus. Und Neue ist entstanden worden. Et il a instauré maintenant le nouvel esprit. Wir sind neu geboren. Amen. Nous sommes nés de nouveau. Wenn du Ja zu Jesus gesagt hast, dann bist du neu geboren. Quand tu réponds oui, ça veut dire que tu es né de nouveau. Halleluja. Warum? Weil Gott sieht, es ist so wichtig, neu geboren zu sein. Pour Dieu, c'est si important d'être né de nouveau. Weil Gott sieht die Menschheit, sieht die Menschen in 2 Gruppen, 2 Kategorien. Parce que Dieu regarde la personnalité. Dieu voit les hommes en 2 groupes. Dieu voit les hommes en 2 catégories. Amen. Donc, Gott sieht eine Gruppe, die Menschheit und er sieht einfach die Menschen, die neugeboren sind. Et d'un côté, il y a les gens qui ne sont pas nés de nouveau. Die Leute, die neugeboren sind, das sind Kinder Gottes. Et ceux qui sont nés de nouveau sont les enfants de Dieu. Amen. Das heißt, Gott sieht seine Kinder. Et il regarde ses enfants, qui sont les nés de nouveau. Amen. Die Kinder Gottes, das sind die neugeboren sind. Ceux qui sont appelés enfants de Dieu sont ceux qui sont nés de nouveau. Und es sind andere Gruppen von Menschen, die nicht neugeboren sind. Et l'autre catégorie de personnes, ce sont ceux qui ne sont pas nés de nouveau. Das ist die nicht an Jesus glauben. Il s'agit de ceux qui n'ont pas cru en Dieu. Das ist die aus Sündigen, die sagen, sie sind Christen, aber sie sündigen, sie leben ein sündiges Leben. Il s'agit des personnes qui vivent dans une vie de pécheresse. Alléluia, ce sont des pécheurs, des hommes qui vivent dans le péché. Amen. Halleluja. Also, das ist, was Gott sieht. Eine Gruppe, die ihm gehören, sind neu geboren und die nicht ihm gehören, sie gehören zu Satan und ja, das sind die Kinder Satans. Kinder Gottes und Kinder Satans. Amen. Donc d'un côté les enfants de Dieu et de l'autre côté les enfants de Satan. Deswegen ist so notwendig, neu geboren zu sein, in der Familie Gottes reinzukommen. C'est pour cela il est important, il est nécessaire de naître de nouveau pour appartenir à la famille de Dieu. Halleluja. Für Gott geht seine Familie. Halleluja. Dieu, il est important, il s'agit de sa famille. Gott hat nicht seinen Sohn, hat nicht Jesus gebracht, für eine Religion zu machen. Gott hat Jesus gebracht
für eine Familie zu haben. Donc, il n'a pas envoyé son fils pour créer Une religion. une religion. Il a plutôt envoyé son fils pour construire sa famille. Halleluja. Deswegen in der Familie Gottes reinzukommen, du brauchst Neugeburt. Du brauchst diese Neugeburt zu erleben. Et c'est pour ça que si tu veux appartenir à la famille de Dieu, tu dois naître de nouveau. Und wir hatten letztes Mal gesagt, was ist Neugeburt? Wir haben schon erklärt. Das ist an Jesus zu glauben, an sein Werk am Kreuz zu glauben und ihn akzeptieren. Et naître de nouveau, c'est croire en sa parole et croire en ses œuvres qu'il a accomplies à la croix. Halleluja. Und Jesus sagte, es ist notwendig, neugeboren zu sein. Er sagt zu Nikodemus so. Et Jésus a dit à Nicodème, il est nécessaire de naître de nouveau. Das ist nicht, was ich sage, das ist Jesus Wort. Das sagen wir, sehen wir in Vers 6. Vers 6, was sagt Jesus? Donc, retournons dans le livre de Jean. Johannes 3, wir sind bei Johannes 3, Vers 1 bis 7, haben wir gelesen. Sehen wir in Vers 6, was sagt Jesus? Nein, Vers 7, Entschuldigung, Vers 7, was sagt Jesus? Retournons dans le livre de Jean, chapitre 3, à partir du verset 7. Wundere dich nicht, dass ich dir sagte, ihr müsstet von neuem geboren werden. Ihr müsstet. Es ist ein Befehl. Das ist notwendig. Also ihr müsstet. Es gibt keine andere Mittelmöglichkeit. Es ist der einzige Weg. Ihr müsstet. Jesus sagt, ihr müsstet neu geboren werden. Donc il s'agit là c'est une nécessité. Nous devons, c'est notre devoir de naître de nouveau pour appartenir à la famille de Dieu. Halleluja. Es ist eine Voraussetzung, dass man nicht vorbeigehen kann. C'est un requériment important si quelqu'un veut rentrer, si quelqu'un veut appartenir à la famille de Dieu. Halleluja. Und warum warum ist notwendig, neugeboren zu sein? Et pourquoi c'est important? Pourquoi c'est nécessaire de naître de nouveau? Warum müssen wir neugeboren sein? Et pourquoi nous devons naître de nouveau? En français, il dit il faut. C'est un devoir. Halleluja. Also warum müssen, es ist ist notwendig, diese Neugeburt, dass Jesus und Nikodemus gesprochen hat. Warum ist das notwendig? Wir werden versuchen, das zu antworten. Pourquoi c'est nécessaire de naître de nouveau? Nous allons essayer de répondre à cette question. Und das ist notwendig, neugeboren zu sein, weil das uns hilft, die geistliche Realität zu verstehen. Donc c'est important de naître de nouveau parce que ceci nous aide à comprendre les réalités spirituelles. Halleluja. Wir können nicht die geistliche Realität gemäß Gott verstehen, wenn wir nicht neugeboren sind, wenn wir nicht Gottes Geist in uns haben. Il n'est pas possible pour nous de comprendre la réalité de Dieu quand nous ne sommes pas nés de nouveau. On ne peut pas comprendre les choses de Dieu si nous ne sommes pas nés de nouveau. On ne peut pas comprendre les réalités spirituelles divines si nous ne sommes pas nés de nouveau. Und Neugeburt, es ist notwendig, du und ich, auf diese Neugeburt zu experimentieren, zu haben in uns, Jesus in uns. Amen. Jesus in uns. Das hilft uns, Gott zu verstehen. Ihm zu gehorchen und ihm zu gefallen. Et cela nous aide à le comprendre, à l'obéir et à lui plaire. Amen. Also, mit unserem Kopf können wir nicht Gott gehorchen. Amen. Avec notre tête, avec notre pensée, nous ne pouvons pas obéir.
pas l'obéir. Verstehen. On Entschuldigung. va le comprendre. Mit unserem Kopf. Menschlicher Kopf, Avec menschliche cet esprit Natur. humain que nous avons, cette nature humaine que nous avons, nous ne Wir- pouvons pas le comprendre. Wir können nicht Gott verstehen. Das geht im Ce Herzen. n'est pas possible pour nous de le comprendre. Aber wenn wir neu geboren sind, Jesus in unser Herzen ist, Jesus in meinem Herzen ist, dann kann ich verstehen. Ich kann akzeptieren sein Wort. Ich kann akzeptieren seine Sache, die Dinge Gottes, die Wörter Gottes. Et quand j'ai Jésus dans mon cœur, quand je l'ai dans mon esprit, je peux accepter ses œuvres, je peux accepter sa parole, je peux le comprendre. Amen. Ich kann akzeptieren, was tut. Je peux comprendre ce qu'il fait, je peux comprendre ce qu'il fait. Pourquoi? Aber wenn ich nicht verstehe, es ist in mir seine Geist, in mir sagt, ja, es ist die Wahrheit. Aber wenn ich nicht verstehen kann mit meinem menschlichen Kopf, muss ich sagen, aber ich weiß in mir, es ist richtig, es ist die Wahrheit. Même quand ma tête me dit qu'elle ne comprend pas pourquoi, mais à partir de l'Esprit de Dieu que j'ai en moi, je dis oui, je l'accepte, je comprends. Und kann ich ihm gehorchen, kann ich tun, was mir sagt zu tun. Et je l'obéis avec toute la facilité. Neugeboren zu sein, hilf mir auch, ihm zu gefallen. Ich tue Gottes Wort. Das heißt, ich praktiziere sein Wort. Naître de nouveau m'aide à le comprendre, à lui plaire, à faire ses œuvres, À vivre sa parole. à vivre sa parole. Hilf mir ähnlicher wie Jesus zu sein. Et ça m'aide aussi à être pareil, à être semblable à Dieu. Amen. Und das ist notwendig, neugeboren zu sein. Warum? Weil das öffnet mir die Tür von das Reich Gottes. Et ceci aussi nous aide à Entrer. entrer dans son royaume. Amen. Ça facilite aussi l'ouverture de la porte de son royaume. Das ist überhaupt notwendig. Das wird Jesus zu Nikodemus sagen, es gibt für dich und es gibt auch für mich. Jesus wird das zu Nikodemus das sagen. Sagen wir sehen wir in Vers 3. Was hat er gesagt? Verset 3. Er sagt, nochmal gehen wir zurück. Vers 3. Was sagt er? Maintenant dans le verset 3. Er sagt, wahrlich, wahrlich. Oh, wahrlich zweimal. Es ist sicher. Wenn Jesus sagt, wahrlich, das ist absolut die Wahrheit, ist absolut die Et Realität. quand Jésus dit en vérité, nous devons comprendre que c'est la vérité absolue. Amen. Ist wirklich total. C'est totalement vrai. Halleluja. Und er sagt, ich sage dir, es sei denn, dass jemand von Neuem geboren werde, so kann er das Reich Gottes nicht sehen. Il dit, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Amen. Er kann nicht das Reich kommen, andere Versionen eingehen. Et cette personne ne peut pas entrer dans le royaume de Dieu. Sehen wir bei Neue Übersetzung, Vers 5, Vers 3. Vers 3 sagt, wenn jemand nicht von Neuem geboren wird, kann er das Reich Gottes nicht einmal sehen. Das ist bei der Neuen Übersetzung. Halleluja. So, und Vers 5 nochmal, er wiederholt das. Jesus wiederholt das. Wie wichtig das ist, dass er wiederholt. Et nous voyons comment ces phrases-là sont si importantes, ces dits-là sont si vrais qu'il le répète au verset 5. Amen. Die Leute sind so wichtig, dass er wiederholt. La nouvelle naissance est très Jesus nécessaire. antwortet, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand aus Wasser und aus Geist geboren werde, so kann er nicht in das Reich
En vérité, je te le dis, si on est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Wenn jemand nicht aus Wasser und Geist geboren wird, so kann nicht in das Reich Gottes eingehen. Donc, quand quelqu'un ne naît pas d'eau et d'esprit, il ne peut rentrer dans le royaume de Dieu. Also, das heißt, warum so notwendig ist, Jesus antwortet, dass kann nicht in das Reich Gottes angehen, wenn nicht neu geboren ist. Wenn jemand nicht neu geboren ist, die Tür ist für ihn geschlossen. Et quand quelqu'un n'est pas né de nouveau, cette porte est fermée pour elle. Die Tür ist geschlossen, so notwendig ist für dich und für mich, neu geboren zu sein. Donc il est important pour toi et pour moi d'être né de nouveau, pour ne pas nous rencontrer avec la porte fermée. Halleluja. Ich kann heute nochmal, wenn ich heute sehe, es gibt viele Nikodemus. Es gibt viele Nikodemus in Klammer. Ich mache eine Klammer. Es gibt viele Nikodemus. Et selon mon expérience, je peux affirmer qu'il y a beaucoup de Nicodemus. Ich kann heute noch sagen, wenn ich aktualisiere auf unsere Seite, Nikodemus war ein großer Pharisäer, aber heute gibt es noch Pharisäer. Es gibt die Kinder von den Pharisäern sind nicht gestorben. Es gibt noch viele Kinder von Pharisäern. Nicodème appartenait aux pharisiens et je peux dire qu'actuellement les pharisiens n'existent pas, mais je peux dire selon mon expérience qu'il y a plein de Nicodème dans l'église de Dieu. Halleluja, Halleluja. Es gibt Pharisäer, es gibt Nikodemus auch. Il y a aussi des pharisiens. In Klammer, es sind Nikodemus. Il y a des Nicodèmes. Il y a des Nicodèmes dans les églises. Alléluia. Il y a beaucoup de Nicodèmes. Beaucoup de Nicodèmes. Es gibt viele Nikodemus in Gemeinde jetzt. Und Jesus sagt, du musst neu geboren sein. Et Jésus te dit que tu dois naître de nouveau. Jesus sagt zu dir ganz persönlich, wenn du in der Gemeinde bist, du musst, Jesus sagt, du musst, es ist ein Befehl, du musst neu geboren werden. Et si tu dis que tu es chrétien, tu dois naître de nouveau. Sonst du kannst nicht in das Reich Gottes angehen. Et au cas contraire, tu ne rentreras pas dans le royaume de Dieu. Also, solche Nikodemus, ich habe gerade gesagt, es gibt viele Nikodemus. Es gibt, warum so viele Nikodemus? Weil es gibt Leute, es geht nicht ein Mitglied von einer Gemeinde zu sein. Il ne s'agit pas d'appartenir à une église oder eine Denomination. Ou d'avoir un nom. Eine Denomination, dans une dénomination. Ou appartenir à une dénomination. Zum Beispiel ganz konkret, ich sage, ich bin evangelisch, ich bin Methodist. Par exemple, de dire que je suis évangéliste, je suis catholique. Du sagst, ich bin katholisch, ich bin Assembly of God und so weiter. So. Halleluja. Es ist, oder andere, ich bin Theologe, ich bin so Pastor oder so. Je suis pasteur ou bien je suis Theologien. Also es geht neue geboren zu sein. Jesus sagt, de la nouvelle naissance. Du musst. Tu dois naître de nouveau. Das ist das Wort Jesus, ist nicht meine. Du musst. Jesus sagt zu dir. Jesus La sagt, parole de Dieu, c'est pas ma parole. Jesus sagt zu jemandem. Jésus parle à quelqu'un. Du musst, wenn du nicht neu geboren bist, du musst. Tu dois naître de nouveau si tu ne l'es pas. Wenn du in nur eine Gemeinde bist, als Tradition, du musst sehen, ob du neu geboren bist, hast du eine Beziehung mit Gott angeschlossen. Si tu vas dans une église, tu dois naître de nouveau. Tu ne dois pas aller dans une église comme une tradition que tu fais, que tu pratiques chaque jour ou chaque dimanche. Je vais le dire normalement en français. Si tu appartiens à l'église, tu dois contrôler.
Tu dois voir, tu dois t'examiner et voir si tu es vraiment né de nouveau, si tu as une relation personnelle avec Dieu. C'est de ça qu'il s'agit. Être né de nouveau. Il ne s'agit pas d'appartenir à une religion. Il ne s'agit pas d'aller à l'église tous les dimanches, c'est bien. Mais il faut contrôler, il faut vraiment t'examiner si tu as une relation avec Jésus. C'est de ça qu'il s'agit. Sinon, tu n'entreras pas. Alors que ton souhait est d'entrer dans le royaume de Dieu, être avec Jésus pour l'éternité. Also, wo andere es geht nicht eine christliche Gruppe zu gehören. Es geht deine Ewigkeit und der Ewigkeit hast du mit deiner neuen Geburt. Und das geht, Jesus sagt, du musst neu geboren sein. Dann du musst dich überprüfen, ob du neu geboren bist, ob du ob du eine persönliche Beziehung mit Jesus hast. Jesus ist das Zentrum deines Lebens. Jésus est le centre de ta vie. Amen. Dann ist die Tür für dich öffnet. Et quand Jésus est le centre de ta vie, donc les portes du royaume de Dieu s'ouvrent pour toi. Andere Sache, ich möchte auch sagen, es geht nicht zu suchen, ein guter Mensch zu sein. Guter Mensch kommt rein nicht. Die guten Menschen werden nicht in das Reich Gottes reinkommen. Il ne suffit pas seulement d'être une bonne personne. Il Ja. dit qu'en étant une bonne personne, Es tu peux rentrer dans le royaume. Es ist gut, ein guter Mensch zu sein. C'est bon d'être une bonne personne. Aber nur das allein werde dich nicht in das Reich Gottes bringen. Nur das macht dich ein Kind Gottes zu sein. Mais si tu es seulement une bonne personne, cela ne t'aidera pas à rentrer dans le royaume. Halleluja. Deswegen Jesus, der Nikodemus, sicher war ein guter Mensch. Aber Jesus hat ihm gesagt, du musst neu geboren werden. Et Nicodème était sûrement une bonne personne. Mais malgré cela, Jésus lui a dit, tu dois naître de nouveau. Amen. Halleluja. So, ich betone, du musst neu geboren. Ich bin neu geboren. Ich bin sicher. Ich hoffe, du bist sicher. Wenn Jesus heute kommt, bist du sicher, dass du mit ihm sein wirst? Tu es sûr que si Jésus revient à nouveau, tu vas rentrer avec lui, tu rentreras dans son royaume? Bist du sicher, dass heute, wenn der Tod dich findet, bist du sicher, wohin du gehst? Du gehst bei ihm, du gehst bei Gott, du bist bei Jesus. Hast du ewige Leben und du gehst zu der ewige Leben hast? As-tu l'assurance que si tu meurs aujourd'hui, tu rentreras dans le royaume de Dieu? Halleluja. Halleluja. Deswegen ist notwendig, neu geboren zu sein. C'est pour cela qu'il est nécessaire de naître de nouveau. Amen. Und ich möchte zu anderen Gruppen, eine Kategorie von Menschen reden. Je veux parler de l'autre catégorie de personnes, Ich habe schon ceux qui ne das sont pas nés de erwähnt. nouveau, ceux qui vivent une vie de pécheresse. Und das sind die Leute, die nicht wie Nikodemus sind. Ceux qui ne sont pas comme Nicodème. Vorher sagte von den Nikodemus in Klammern gesprochen, aber sie religiöse Leute. Aber jetzt ich spreche von jemandem, der ist unglaublich. Er glaubt nicht an Gott, an Jesus. Et maintenant, je veux parler de ceux qui ne croient pas en Dieu. Und es ist gut, dass du überlegst, dass heute noch du kannst, Jesus steht seine Hand für dich und du kannst in das Reich Gottes reinkommen, wenn du möchtest. Il est temps que tu réfléchisses et que tu saches que tu peux attraper la main de Dieu et rentrer avec lui dans son royaume. Wir sind in der Gnadezeit noch. Nous sommes dans le temps de grâce. Nous sommes dans le temps de grâce. Und die Tür ist noch öffnet für jemanden, der reinkommen möchte. Et la porte est encore ouverte pour celui qui veut entrer. Du musst einfach Jesus annehmen als deinen Erlöser und dein Herr.
Tu dois seulement accepter Jésus comme ton sauveur et ton Du Seigneur. musst glauben, dass Jesus ist gekommen, ist gestorben am Kreuz, hat den Preis von deiner Sünde erkauft, damit du erlöst wirst. Tu dois croire que tu dois accepter que Jésus est mort sur la croix pour tes péchés et qu'il a porté le péché pour toi. Amen. Und das ist die Neugeburt. Dann wirst du diese Neugeburt, das ist der größte Wunder überhaupt erleben. Das ist innere Wunder und die neue Geburt. Et ça, c'est le grand miracle de la nouvelle naissance. Halleluja. Deswegen, ich werde dich einfach anladen, einfach mit mir dieses Gebet zu beten. C'est pour cela que je veux t'inviter à prier avec moi. Wenn du nicht neu geboren bist und du möchtest, es ist ein Geschenk Gottes. Si tu n'es pas encore né de nouveau, c'est un cadeau de Dieu. Du brauchst gar nichts zu tun, einfach zu akzeptieren. Tu ne dois rien faire, tu dois seulement accepter. Das kostet dir gar nichts, das kostet dir kein Geld. Es ist nur Ja zu sagen zu Tu n'as pas Jesus. à payer quoi que ce soit. Tu Für dois seine, seulement dire oui à Jésus. für seine Aufgabe, seine Liebe durch den Vater zu dir. Einfach Ja sagen. Tu dois seulement dire oui. Halleluja. Accepter. Und du, die auch religiös bist, wie der Nikodemus, oder du denkst, du gehörst zu einer religiösen Gruppe, einer Gemeinde, einer Kirche, aber du bist nicht neu geboren. Du kannst auch dieses Gebet machen, damit du neu geboren wirst. Et toi qui es comme un Nicodème, qui appartient à une communauté, une église, mais tu n'es pas encore né de nouveau, tu peux faire cette prière avec moi. Himmlischer Vater, sag mit mir, himmlischer Vater, Père Céleste, ich komme zu dir in Jesus Namen. je viens vers toi à partir du Au nom nom de de Jésus. Ich glaube, dass Jesus gestorben und auferstanden ist. Je crois que Jésus est mort et ressuscité. Und ich bitte ihn, in mein Herz zu kommen. Et je prie que tu viennes dans mon cœur. Jesus sei der Erlöser und der Herr meines Lebens. Seigneur, sois le sauveur et le Seigneur de mon cœur, de ma vie. Amen. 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 Einfach eine einfache Gebet und glaub es, was wir gebetet haben. Halleluja. Und wenn du schon neu geboren bist, vielleicht du sagst, das trifft mich nicht ein. Et comme toi, même si tu es né de nouveau, peut-être que tu penses, ça, ça ne concerne pas. Ich wollte dir einfach ermutigen, lebe ein Leben, der reflektiert, dass du neu geboren bist. Je veux juste t'encourager à ce que tu vives une vie qui reflète que tu es né de nouveau. Lebe ein Leben, der sagt, dass Jesus ist in dir. Que tu vives une vie qui montre aux autres que Jésus est en toi. Lebe ein Leben, das sagt, dass etwas in dir ist passiert. Que ta vie démontre aux autres que quelque chose s'est passé en toi. Amen. Wir sagen, Gott sieht uns als seine Kinder, weil wir gesagt haben, Gott sieht die Menschheit in zwei Gruppen, die Kinder Gottes sind, die nicht Kinder Gottes sind. Parce que nous avons divisé l'humanité en deux catégories de Dieu personnes. voit l'humanité. Dieu voit l'humanité en deux catégories de personnes, ceux qui sont enfants de Dieu et ceux qui ne sont pas enfants de Dieu. Und wir, die Gottes Kinder sind, die auch jetzt Kinder Gottes geworden sind, Et ceux qui sont enfants de Dieu et ceux qui vont être enfants de Dieu, wir müssen leben gemäß Gottes Wort. nous devons ajuster notre vie à Wie? la parole de Dieu. Halleluja. Gemäß Gottes Wort und unser Vater, unser heiliger Vater reflektieren. Nous devons refléter notre Père Céleste. Wir Notre müssen, vie doit refléter la puissance de wir notre müssen Père Céleste. unseren Vater hören durch unser Leben. Nous devons glorifier notre Père, mais à partir de notre vie. Das ist, was sagt, dass wir neu geboren sind. C'est de ça que la nouvelle naissance parle. Die Die Menschen müssen den Unterschied sehen,
dass wir neugeboren sind, dass du neugeboren sind, als derjenige, der nicht neugeboren sind. Les gens doivent voir la différence et ils doivent comprendre quelle est la différence entre ceux qui sont nés de nouveau et ceux qui ne sont pas nés de nouveau. Halleluja. Und das ist, was ich dich ermutigen möchte, dass wir wirklich Gottes Image, Gottes Bild reflektieren können. Et c'est en cela que je veux t'encourager. Je veux t'encourager à ce que nos vies reflètent la vie de Dieu. Halleluja. Deswegen ist dieses Lied Blessed Assurance, Jesus is mine. Et je m'inspire de ce chant-là qui dit J'ai J'ai l'assurance de mon salut. Und wir werden dieses Lied nochmal singen. Et nous allons chanter à nouveau ce chant. Und wenn du sicher bist, dass du neu geboren bist, dann muss nicht nur ein Lied sein, Si tu es sûr que tu es né de nouveau, tu ne dois pas seulement chanter ce chant, aber du musst das bekennen, dass Jesus ist dein. Jesus ist dein, du bist errettet. tu dois Confesser, confesser, proclamer tu dois confesser, proclamer que Jésus est en toi, que tu as le salut. que tu as le salut. Alléluia. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Your salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood, born of His Spirit, washed in His blood, born of His Spirit, washed in His blood. J'ai l'assurance de mon salut par la présence du Seigneur Jésus. Son sang m'a lavé, m'a racheté. Et l'Esprit Saint m'a régénéré. Et l'Esprit Saint. Et l'Esprit Saint m'a régénéré. Régénérer, ça veut dire m'a recréé, accouchement et découvert. Et l'Esprit Saint m'a régénéré. L'Esprit Saint m'a régénéré. Et l'Esprit Saint m'a régénéré. Vater, wir preisen dich, wir ehren dich. Danke, Herr. Du kannst ihm danken, preisen für die neue Geburt, dass du erlebt hast, dass du Kraft bekommst, weiter zu laufen in dieser Welt. Halleluja. Tu peux bénir le Seigneur pour cette nouvelle naissance. Et si tu es né de nouveau, le Saint-Esprit est là pour t'aider à vivre dans la sanctification. À vivre dans la sanctification. In eine heilige Leben zu leben. Der Heilige Geist ist in dir. Ist der Heilige Geist. Der Geist, der heilig ist, wohnt in dir. Dass wir heilig leben. Merci Seigneur. Danke Herr. Danke Herr. Merci Jésus. Merci Jésus. Danke für deine Präsenz. Ich lege alle in deine Hände. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Pour la vie que tu as donnée à chacun.
de ceux qui ont dit oui. Ta nature, ta vie, tu as fait naître de nous. Tu nous as donné la vie éternelle. Alléluia. C'est cette vie éternelle en nous qui va nous faire entrer dans le royaume de Dieu, qui fait de nous des enfants. Das ewige Leben in uns macht uns Kinder Gottes. Bedeutet, dass wir neu geboren sind und macht uns, dass wir in der Reich Gottes reinkommen können. Wir preisen dich, Herr. Wir ehren dich für dein Leben. Ich segne meine Geschwister. Segne jede von uns jetzt. In Jesus' Namen. Ich danke dir, Vater. Ich danke dir für Jesus. Für Jesus. Merci, Seigneur. Je te bénis pour Jésus. Celui qui nous a sauvés. Celui qui nous a sauvés. Et pour le Saint-Esprit.